Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg zoo txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tau tawm los ntawm no yuav rov qab los muab ob peb tsab xov xwm li nram qab no coj los tham pub rau peb tau noog thiab peb tau paub los lub caij lub nyoog nyob rau qhov ntawm no xwb yom. Tsab xov xwm ntawm no tau tshaj tawm nyob rau hnub thim 16 lub 10 hli xyoo 2021 no, hais txog ntawm cov tib neeg mus tshawb xyuas tus kab mob 19 nyob rau hnub no muaj tag nrho yog 5521 leeg. Nyob rau ntawm nab qhab loos Vias Cas ntawm no yog muaj 3851 leeg. Nyob rau Xas Vas Nas Khes muaj tag nrho yog 543 leeg. Nyob rau Cas Pas Xav yog 261 leeg. Hais txog li cov tib neeg tau kis kab mob rau hnub uas lawv mus tshawb xyuas los ntawm no yog muaj tag nrho 545 leeg. Cov uas sib kis nyob rau hauv teb chaws Nplog tag nrho yog sib kis 548 leej, tau tag sim neej yog ob leeg. Nyob rau hauv nab qhab loos Vias Cas los yog tom ceeb Vias Cas ntawd sib kis tag nrho yog cov neeg Nplog kis rau neeg Nplog yog 164 leeg. Nyob rau kheem Npau Kiaub los yog nyob rau sab qaum teb ntawm lub kheem Npau Kiaub ntawd yog 10 leej, yog cov neeg sib kis rau cov neeg nyob hauv teb chaws Nplog. Nyob rau Luam Phab Npas yog cuaj leeg. Nyob rau ntawm kheem Vias Cas tag nrho yog muaj 43 leeg. Nyob rau Xaib Xum Npus yog tsib leeg. Nyob rau kheem Npus Lis Khas Xais yog yim leej. Nyob rau Khas Muas, yog tias kheem Khas Muas ntawd yog 241 leeg. Nyob rau Xas Las Vas yog yim leej, peb leeg ntawd yog nqa txawv teb chaws los. Nyob rau Xas Vas Nas Khes yog 113 leeg, coj txawv teb chaws los yog yim leej. Nyob rau Cas Pas Xav yog muaj xya leej. Cov tib neeg uas sib kis kab mob tag nrho thaum pib los txog rau thaum xaus nyob rau niaj hnub no los yog tam sim no muaj tag nrho yog 31 726 leej. Cov tau tag lub neej tag nrho yog muaj 38 leej. Cov uas kho zoo nyob rau hnub no tau mus vaj mus tsev ntawd yog 370 leej tau mus vaj mus tsev nyob rau hnub no. Tsab xov xwm txuas ntxiv no tau tshaj tawm tuaj nyob rau hnub thim 16 lub 10 hli xyoo 2021 ntawm no tawm tuaj tias nyob rau hauv ib lub tsev muag roj nyob rau ntawm lub zos Npos Leb, nyob rau ntawm lav 36, nyob rau ntawm lub nroog Moos Xas Thas Nis ntawd tau tawg los yog tias tau lam npawj tau ua rau tib neeg tau tag lub neej txoj sia yog peb leeg, ob leeg yog txiv neej, ib tug yog poj niam. Tus ib ntawm no yog ib tug tib neeg Nplog muaj hnub nyoog 39 lub xyoos. Nws lub cev tuag cov kub phais tau muab rau nws tej kwv tej tij coj mus ua rab ua qhuas nyob rau tom vaj tom tsev lawm. Tus thib ob ntawm no yog tib neeg Nplog ib yam nkaus, muaj hnub nyoog 58 lub xyoos, tam sim no lub cev tuag tseem nyob rau ntawm lub tsev txias uas mus mi tiv cim ntawd. Tus thib peb ntawm no yog ib tug neeg Nyab Laj, muaj hnub nyoog tag nrho yog 59 lub xyoos, tam sim no lub cev tuag los kuj tau nrog tus tib neeg Nplog ntawd nyob rau ntawm lub tsev txias Suav uas mus mi tiv ntawd thiab. Tsab xov xwm tau tshaj tawm nyob rau hnub thim 16 lub 10 hli xyoo 2021 no hais tias, nyob rau hnub thim 15 lub 10 hli dhau los ntawm no, tus tswv nroog los yog tias tus caub muas uas nyob rau hauv lub tuam ceeb Vias Cas nab qhab loos Vias Cas ntawm no, uas yog Thas Av Xas Phas Thoos Xiv Phas Los ntawd tau qhia paub tias nyob rau cuaj lub hlis dhau los xyoo 2021 ntawm no, ua rau txoj kev lag luam nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ntawm no tau poob qis kawg nkaus li. Twb vim yog tus kab mob 19 no los raug rau hauv lub teb chaws Nplog los tias tuam ceeb Vias Cas ntawm no thiaj ua rau cov hoom hees los yog tias txoj kev lag luam tau poob qis kawg nkaus li lawm. Cov lag luam uas tau raug kaw tag nrho yog muaj 536 lub tsev uas tau raug kaw, tsis pub tib neeg tuaj ua hauj lwm nyob txuas ntxiv rau hauv, vim tias tau poob peev tag lawm ces tsis muaj nyiaj them rau cov tub tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv lub vaj lub tsev. Twb vim yog tus kab mob 19 no tau los nkag rau hauv teb chaws Nplog los yog nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no ib hnub kis ntau zuj zus tuaj, thiaj ua rau cov neeg txawv teb chaws tau nkag tuaj rau hauv lub teb chaws Nplog twb nce tsis tau ntau li 6 percent, thiaj tau ua cov kev lag luam nyob rau hauv lub teb chaws Nplog los yog tuam ceeb Vias Cas ntawm no nws thiaj tau poob peev, thiaj tau muab cov tsev uas kuv tau hais los no muab kaw thiaj tsis qheb ua hauj lwm ntxiv lawm. Tsab xov xwm no tau tshaj tawm nyob rau hnub tim 16 lub 10 hli xyoo 2021 no, tau qhia paub tias nyob rau ntawm pab tub seev cev uas nyob rau hauv teb chaws Nplog no yuav tau mus nrog cov neeg txawv teb chaws sib tw, cov teb chaws tuaj sib tw tag nrho yog muaj 71 lub teb chaws. Pab pawg tub seev cev ntawm no muaj lub npe hu hais tias LISET no, nkawd tau mus sib tw txawv teb chaws nyob rau hnub tim 14 ntawd lub 10 hli xyoo 2021 ntawm no, nkawd sib tw tag nrho muaj 10 lub teb chaws los yog tias tshuav 10 pab pawg thiaj tau los sib tw yuav zeem ib lawm xwb. Nyob rau ntawm 10 lub teb chaws ntawd muaj teb chaws Nplog ib lub nyob rau hauv thiab. Poob los txog rau hnub tim 15 lub 10 hli xyoo 2021 no, pab pawg tub seev cev ntawd thiaj tau los sib tw ua zaum kawg saib leej twg yuav tau los ua zeem ib. Thaum lawv sib tw tag nrho lawm, nyob rau hauv pab pawg tub seev cev nyob rau teb chaws Nplog ntawm no thiaj tau los txais lub meej mom zeem ib los tias tau thib ib nyob thoob plaws ntawm lub qab ntuj ntawm no uas xa cov tub sib tw seev cev ntawm no mus sib tw txawv teb chaws. Tsab xov xwm txuas ntxiv no tau tshaj tawm tuaj rau hnub tim 16 lub 10 hli xyoo 2021 no tuaj hais tias nyob rau yav sawv ntxov ntawm no, tsoom nom tswv nyob rau hauv teb chaws Nplog los yog tias tuam ceeb Vias Cas nyob rau ntawm xab tha ni lub me, lub me los tias lub fais nyob rau hauv nab qha luam ntawd, tau ua lub phi thi txais tos lub tsheb uas tuaj pem Suav teb tuaj ntseg rau hauv lub teb chaws Nplog nyob rau tuam ceeb Vias Cas. Tsoom nom tswv nyob hauv teb chaws Nplog no tau los ua lub koob xoom los tias vib thi ntawm no txais tos lub tsheb no tag ces nyob rau hauv lub teb chaws Suav, tsoom nom tswv Suav yuav muab lub tsheb no muaj los tias coj los cob rau tsoom nom tswv Nplog nyob rau hauv teb chaws Nplog no tau siv. Lub tsheb ntawm no muaj lub npe hais tias CNU no yom. Nplog muab tis lub npe hu hais tias Lab Xaab no na, Lab Xaab, ces nws muaj ob xab, nws muaj xab ib xab ob tag nrho. Nws ntev tag nrho yog ib yav ntawm no yog 26 mev cub 3 mev thiab. Nyob ntawm ib hoob ntawd, nws muaj ob xab, xab ib yog muaj tag nrho yog 54 qhov chaw zaum, xab ob muaj tag nrho yog 662 qhov chaw zaum. Tag nrho cov chaw zaum los tias chaw nyob ntawm no muaj 720 lub tog zaum thiab puab tseem ua ob qhov chaw phij xej los yog tias ob qhov chaw sab nraud ntxiv. Ob qhov chaw ntawm no yog ua rau cov neeg uas phib kas los yog tias cov neeg uas nws tsis tshua xis neej es nws lov npab lov ces tej ntawd, ces lawv tau coj los nyob rau ob thaj chaw ntawm no. Txoj kev tsheb nqaj hlau ntawm no tau tsim los yog tias tau los ua nyob rau hnub thib 2 lub 12 hlis xyoo 2015 dhau los ntawm no, ntev tag nrho yog muaj 400 tawm kilomev. Nws hla tag nrho yog tsib lub xeev nyob rau ntawm teb chaws Nplog ntawm no. Lub thib ib nyob rau Luam Nab Thas, lub thib ob nyob rau Ov Loos Xais, thib peb nyob rau Luam Phab Npas, thib plaub nyob rau Khem Vias Cas, thib tsib nyob rau Nab Qhab Loos Vias Cas ntawm no. Cov chaw uas lub tsheb no mus ntseg muaj tag nrho yog 11 thaj chaw. Lub thib ib muaj lub npe hu hais tias Xab Tas Nis Npus Tis, lub thib ob muaj lub npe hu hais tias Xab Tas Nis Nas Tawb, Lub thib peb muaj lub npe hu hais tias xab tha nis Nas Mos. Lub thib plaub muaj lub npe hu hais tias xab tha nis Nas Xais. Lub thib tsib muaj lub npe hu hais tias xab tha nis Mees Ngas. Lub thib rau muaj lub npe hu tias xab tha nis Luam Phab Npas. Lub thib xya muaj lub npe hu hais tias xab tha nis Kas Xis. Lub thib yim muaj lub npe tias xab tha nis Vas Vias. Lub thib cuaj muaj lub npe hu hais tias xab tha nis Phoo Hoos. Lub thib 10 muaj lub npe hu hais tias xab tha nis Nab Qhab Luam Vias Cas. Lub thib 11 muaj lub npe hu hais tias xab tha nis Xis Qhab Vias Cas Taij no na. Tag nrho 11 lub uas tau hais los saum no yog cov chaw uas tib neeg ntseg mus los los tias nce lub tsheb lov fais no mus los puab ua 11 lub qhov chaw rau tib neeg nqes ntawd. Tsab xov xwm txuas ntxiv no yog tsab xov xwm txawv teb chaws tau tshaj tawm nyob rau hnub tim 16 lub 10 hli xyoo 2021 no hais tias, nyob rau ntawm lub teb chaws Indonesia ntawd, nyob rau ntawm lub Kob Vali ntawd tau muaj av qeeg tag nrho yog 48 lias tawj nyob deb rau ntawm tom ceeb nroog Singkahala ntawd, deb thaj tsam rau sab hnub tuaj ntawd yog 62 kis lus mej deb. Cov neeg uas tau tas sim neej thiab raug mob tag nrho nyob rau zaum no yog 10 leej. Cov tau tag lub neej txoj sia yog muaj peb leeg, cov uas tau raug mob mus pw rau tom tsev kho mob ntawd yog muaj xya leej. Tsab xov xwm txuas ntxiv no yog tsab xov xwm txawv teb chaws tib yam nkaus, tau tshaj tawm nyob rau hnub tim 16 lub 10 hli xyoo 2021 no tawm tuaj tias, nyob rau lub teb chaws Amelikas uas tus nom tswv nyob rau lub teb chaws Amelikas tam sim no uas Joe Biden ntawd tau tshaj tawm tias yuav tau rov qab los koom tes los tias los nkag rau lub koom haum hu ua xib thib ma nub los yog tias koom haum pab rau lub ntiaj teb no noj qab haus huv. Vim tias lub koom haum uas ntawd nyob rau xyoo 2020 ntawd ces Donald Trump uas yog tus qub nom ntawd tau los nrog nkawd sib cav sib ceg ces nws thiaj tau thim tawm nyob rau hauv lub koom haum ntawd lawm. Poob los txog rau xyoo 2021 ntawm no, lawv thiaj tau xaiv tau tus nom uas Joe Biden ntawd. Joe Biden thiaj tau xav lawm tias yuav tau rov qab los nkag rau lub koom haum xib thib ma nub ntawm no los tsim kho lub ntiaj teb ntawm no nws thiaj noj qab haus huv. Joe Biden thiaj tau tshaj tawm rau tag nrho rau 18 lub teb chaws hais tias cia lawv tso suab seb lawv puas pom zoo lub teb chaws Amelikas ntawm no rov qab nkag los ua ib tug xa ma xib los yog tias ua ib tug lus noob nyob rau hauv lub koom haum xib thib ma nub ntawm no. Lawv thiaj tau tso suab tag nrho yog tau 168 lub suab uas pom zoo Amelikas rov qab los koom tes tsim kho lub ntiaj teb no nyob rau hauv lub koom haum ntawm no. Lub teb chaws Amelikas yuav tau rov qab los nkag ua hauj lwm nyob rau hauv lub koom haum xib thib ma nub ntawm no yog nyob rau lub ib hlis xyoo 2022 yuav los tom ntej no, lub teb chaws Amelikas mam rov qab los nrog cov teb chaws uas 18 lub teb chaws ntawd ua hauj lwm ua ke nyob ntawm ib lub tsev ua hauj lwm. Xov xwm tau tshaj tawm txuas ntxiv nyob rau hnub tim 16 lub 10 hli xyoo 2021 no hais tias, nyob rau hauv tom ceeb nroog Lav Xias ntawd tau muaj ib lub rooj sib tham txog ntawm cov poj niam thoob plaws ntiaj teb los yog tias sab Aws-los thiab Axiaj ntawm no hais txog ntawm tsoom poj niam uas muaj meej mom thiab muaj txiaj ntsim rau lub teb chaws. Lub rooj ntawm no nkawd twb los sib tham tau peb zaug rau zaum no, zaum no yog zaum thib peb lawm. Txog li ntawm nkawd cab laj lab nyob rau ntawm cov teb chaws ntawm no, nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog ntawm no tau zeeg thib 37, tseem tau zeem ob nyob ntawm rau 10 lub teb chaws Axiaj ntawm no tib yam nkaus. Tus tshaj tawm ntawm no yog Tha Nas Pas Nis Yaj Tho Tub yog tus tshaj tawm nyob rau hnub tim 16 lub 10 hli xyoo 2021 ntawm no. Hnub no kuv los muab xov xwm thiab tham xov xwm pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tias ib tsoom phooj tsoom ywg Los txij li ntawm no xwb, cia lwm lub sij hawm kuv mam mus tshawb nrhiav xov xwm tshiab coj los tham pub rau peb tau mloog, es peb mam sib ntsib rau lwm daim video uas tshiab uas yuav los tom ntej no es sawv daws nyob zoo, mam sib ntsib dua.